Awe nos tin otro entrevista ku Biblioteka Nashonal Kòrsou ta hasi ku outornan i tambe ku artistanan atraves di nos studio virtual di StreamYard. Awe nos entrevista ta ku Chrisenne Schorea. Ken ta Chrisenne Schorea? Well, bon, saludos pa tur esnan ku ta mirando mi na e momento aki. Chrisenne Schorea ta un mucha muhé, mi ta bisa mucha paso ketu bai mi ta sinti mi mucha di kurason di paden. Un mucha muhé di 47 aña m'a nanse riba e dia nuebe di yüni 1975 i mi tin e signo di Gemini. Un mucha muhé ku for di chikitu semper ta ta hopi kurioso pa tur loke ta pasa rondó di dje, ku ta opservá ke tu bai ke mas sigui opservá den bida, anto ku, komo ta bisa, semper tabata manera, ah, na mi skucha, na mi mira, na mi tende, anto purba saka afó ta ki ta pasando, ta kiko mi tin ku komprendé, ke men hopi semper hopi atento, hopi hopi aktivo tambe, anto mi tin di bisa ku for chikí mi mayornan tambe a laga mi manera eksperensiá diferente kos. Dus mi ta den padvinderij, mi tabata na na dansschool ku balèt, ku jazz, den diferente aktividat, m'a landa, m'a kiko, m'a diferente kos. Ke mi tin ku bisa tambe mi mayornan tambe a permití mi di komo ta bisa, eksplorá, di buska tur e kosnan ku mi ta haña interesante pa mi pruf di nan, anto wak si mi gusta nan òf mi no gusta nan. Ke men semper mi ta ta un hende ku ta ekspresá, manera boso nan por mira. Anto na mi man, na mi kara, mi por yuda, ta asina mi ta, ta asina mes mi ta, semper mi tabata un hende ku ta ekspresá. Anto kada bes mas grandi ku mi a bira, mi a kuminsá ekspresá den diferente maneranan un tiki mas spesífiko. Den e sentido ku mi ta mi ta skibi, mi ta skibi en en espesial poema, pero mi a skibi algun kuenta pa mucha tambe, ku a sali den algun buki di di Siman di Ban Lesa di di Biblioteka Nashonal tambe mi tin di bisa, pero mi preferí si bo lanta mi mardugá bisa mi skibi algu. Mi ta kere e poema ta esun ku ta sali promé na mi bis'é asina. Un ta deskartá ku den futuro por ta mi ta skibi un novela, un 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 buki di prosa òf algu, pero poema ta esun ku mi ta gusta mas tantu pasobra mi gusta ke echo ku den un algu bastante kòrtiku Bo ta skibi algu tòg bastante profundo. Ke men, mi n'ta tantu gusta tekstonan hopi, hopi, hopi largu, pero mi gusta e reto di por skibi algu hopi profundo òf bisa hopi kos den un teksto, komo ta bisa, relativamente kòrtiku. Anto poema den tur su formanan ta na bo e e chèns ei òf ta duna bo e reto ei, nan mi bisa asina. Pero banda di skibi tambe, un dje otro maneranan ku mi a kuminsá ekspresá na un manera tòg basta formal ta aktuashon tambe i vooral obranan di teatro. Mi tabata den diferente obra di teatro, manera por ehèmpel Den Nòmber di Tata ku Albert Schobaar, Mi por nombra tambe diferente obra musical di Fina Dans Art School ku tambe mi a aktua den i tambe baila den. Awor aki mi ta den un obra ku yama E Homber ku a para bira un kachó di Milushka Birge, un obra ku yama Na Pechu, tambe den pasado ku a wòrdu dirigí dor di Roy Colastica, etcetera, etcetera, etcetera. Anto banda di esei mi ta kanta tambe i tambe komponé piesa. Mi tin asta un propio. Sí, mi tin asta un propio banda ku yama 840, 840 Band. Pasobra na momento ku mi a kuminsá ku e músika ku mi a sali afó ku mi banda komo kantante, ta dia ku mi a hasi 40 aña, ta e promé bia ku mi a presentá ku mi banda tambe. Ke men loke e invitadonan dam un regalo, ami a duna nan un regalo di un konsierto ku mi banda. Anto nos tabata na e momento ei ocho integrante. Anto e kos a para bira un wega, ocho, 40, ocho integrante di 40 aña. Un sierto momento di mesa ta sona un tiki manera cuatro cuarenta, ta por di papia. E kos a bira manera El a normal. pega. Anto tur el a pega, tur kaminda nan a keda yama asina, ami di no, awor ta asina mes e tin ku keda yama. Dus, dus m'a nombra skibimentu, aktuashon i tambe kantamentu. Den pasado na mas yòn m'a baila tambe den den basta na dansschool, jazz ballet, ballet etcetera, pero esei tabata mas pa Mi a sigui kuné pa mi bisa bo na un manera formal. E tresnan ku mi a nombra ei ta esnan ku te ainda mi ta hasiendo na un forma bastante regular i bastante na serio. Wow! Abo sa, Clisèn, ora bo skucha loke mi ta bai bisa aki, mi ke pa bo skuch'é anto bisa mi kiko bo ta pensa, ki ta pasa den bo. Sunu, m'a baila ku bo alma henter anochi, zoya bo orguyo den mi brasa, zonze, tolondré, lembe sodó di bo pensamentu i bo deseonan rekonosé. Chupa bo histeria, anhelá e doló, e skuridat, ignorá bo presensia, esto un bobedat. Heru entre mi lenga i bo djente, mi kueru, bo kueru, magnet kayente. Silensio ta kuminda pa invento, pèrdí den pensamentu, bunita intento, en bano. Bo t'ei, mi t'ei, sunu bo dilanti. Aha, sí, sunu ta un ta un di mi poemanan ku mi a skibi ku ta den mi promé buki ku mi a publiká di poema ku yama Sinti mi sinti. Por mustra esaki ta e kaft, si boso ta mir'é. Dus si bo habri buki mi sigur mi e ta e promé poema tambe ku lo bo topa den dje. Korekto, korekto. Anto sunu e esaki ta e dushi di ora bo ta skibi poema òf En todo caso, ta cu bo por, laat bisa, bisa e cosnan di un otro manera. Un manera, como ta bisa? Dus, dus no, no necesariamente literalmente loke bo ta skibi ta e cos cu bo ta bisando, of bo por skibié literal, pero e ta mas tanto cu e cos cu bo a skibi literal ei tambe. Bo ta mira? Esaki ta e dushi di di skibi tin ora. Anto e sunuki No ku ela ta pará su numi dilanti, pero eigenlijk ta mas ku su, laga nos bisa su alma, su manera di ta. Na e momento ei mi ta describiendo, ta un kos ku a pasa di realmente, dus mi tabata para un kaminda anto m'a, komo ta bisa, m'a m'a eksperensiá un persona, hende ku tambe ta un artista, anto e tabata e tabata presentando, anto mi di, wow, hende aki ta hopi apart, su su manera di ta ta diferente, ta un kos nobo ku mi a mira. Anto mi a sinti gewoon ku mi a scan su alma na moni papia. Dus ku mi a sinti van hepa, nos dos, nos aki dos aki ta parse, komo ta bisa, extraterestrenan dje mesun, dje mesun planeta. Anto mi ta describiendo eigenlijk un tiki e e sintimento, e sintimentonan, no, na e momento. Por ta no no literal, pero si simbolicamente. En todo caso, anto ta mi ta bisa sunu bo dilanti den sentido van M'a mira dor di bo, zeg maar. Dus, E mané bo dus e ta. manera, mané bo ta, anto m'a rekonosé van hepa, por ta otro hendenan aki den para no ta rekonosé, pero mi kier sa nos dos ta di e mesun planeta ku nan no konosé. Esei mi, esei. M'a rekonosé un tipi hende meskos ku mi na modo di papia, anto mi ta bisa, ui, esaki si a mira mi sunuke, ma e tambe a mira, ami a mira dor di dje, e tambe a mira dor di ami. Awor, Crisèn, Menshoná algun obra ku bo a skibi. Dus ke men di mes awor aki e sinti mi sinti, tin algun mas ku Sí. ta bini na mente? Bon, mi tin ku bisa sinti mi sinti ta mi promé buki di poema. E di dos ta na kaminda, e mester a sali manera mi a plani'é promé lo e mester a sali e aña aki, pero pa dor di sirkunstanshanan esei no a sosodé. Dus e ta planiá pa e sali otro aña. Mi no por duna bo e título, pasobra esei ta sekreto ainda. Pero, bon, ma tin kuentanan di mi, sí, ku mi a bisa ku mi a skibi algun kuenta pa mucha ku a yega di sali den e un di e bukinan di Geschenkboek. Geschenkboek di Biblioteca. Kinderboekenweek di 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 Aruba, por ehèmpel, tin unu den dje mi a skibi un kuenta ku yama Ami ku Natasha. E taba e tem e tempu ei tabata e tema tabata amistat, anto nan a invitá mi na Aruba na nan siman di ban lesa na Aruba e tempu ei. Anto nan a invitá mi skibi e den e buki tambe. Kòrsou, despues di esei a kuminsá saka e bukinan, e geschenkboeknan tambe na Kòrsou tambe. Anto e ora den e promé, si mi no ta erá, tabata esun over di di turista den bo den bo mes pais. Anto e ora ei ami tin un kuenta ei den ku yama Angelo i su vakansi. Despues di esei a sa esun over di historia, anto ei den mi tin uno di asina Nia a a siña tokante outonomia. Anto den e sun ku ta bai bin di di Biblioteka Nacional di Kòrsou atrobe, dus enton esei ke men ku mi tin un kuenta den un geschenkboek di Aruba, anto entretanto den e dos bukinan di geschenkboeknan di di Kòrsou di Biblioteka Nacional tambe mi tin un kuenta, anto den e di tres aki tambe mi ta tin e honor di bolbe skibi. Pero esei na mi ta kere e ta sorpresa. Ta ora eh, pasobra nos un 30 siman di bales ainda. Dus ik denk, nos ta warda te oktober. Aha, dus ik denk dat we ta bin dos, dos trouwens, dos, dos cuenta di mi. Den e edicion di e geschenkboek dje aña aki, 2022. Okay. Pues, si bo bai wak rondó, wak pariba, wak pabou, kua ta e buki E por ta un di bo mes of e por ta un buki di cualkier autor, sea local of internacional. Cua ta e bo buki favorito di tur tempo? Osea, uf, favorito di tur tempo, dificil. Lo mi por, ya, di tur tempo. Un, un, un escritor en todo caso, cu mayoria di buki ke skibi cu ami por, como ta bisa, Tin e honor di haña den mi man ku lo mi por kumpra òf lesa ku mi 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 sa gewoon ku su manera di skibi ta fasiná mi ta Isabel Allende. Ok. Anto sí, ke men dus e ta Porque un riba e plano, e eskritor. plano internashonal esei ta, toch? Mhm, sí, Awo sí. lokal. Lokal, Luis Daal mi ta haña gewoon erg magistral. Su poemanan. Pierre Lauffer tambe p'e parti ke ta e tin e kurashi di a bai den e parti komo ta bisa mas pisá, mas skur. Ku no nesesariamente skur ta nifiká mahos òf e ta nifiká ku mi tin ku keda ei den, pero bo mi por ignor'é tampoko. Pero la si e parti mi ta gusta si e tin e tin e tin tekstonan intenso ku bo ta bisa wow! Tambe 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 mi gusta. Un Alice Juliana p'e echo tambe p'e komo ta bisa ku tekstonan relativamente kòrtiku nan bo henter un lès di bida. Korekto. Mi ta si si mi ta mi ta tira hopi pa e eskritornan nan nos bisa ku ta no komo ta bisa no no di mi no di mi generashon tiki mas generashonnan promé ku mi por ta pa pa komo ta bisa semper pa mi edat mi ta ta manera un tiki mas bieu ku eigenlijk mi ta. Nan word pa. Semper ta tira pa. Bo ta tin un bista futurístiko. Lo Anto ta, pero of pero of na pero of bo bai nan bek, nan lo back bi to na the future. Sí, por ta nan ta bisa tambe, tin mi nan ta bisa bo tin un alma bieu, no? Ke men bo bo por ta bo tin dies aña pero bo ta bo ta pensa bo ta sinti di 25 of di 50, nan word papia. Tin ora nan ta bisa, Ya. sí, bo tin un alma bieu. Mhm. Sí. Sí. Wow. Ok, awo mei mei di tur esakinan, naturalmente bo tin un mensahe of mas ku un mensahe ku bo tin den e arte ku bo ta produsí. Sea ora Bon, bo ta den kanta, of ta toka, of ora bo sí. ta baila. Mi, mi ta kere, no un mensahe, pero nan mi bisa esaki, tin, tin temanan ku seka mi, mi ta kere en bèrdat, anto tin ora mi ta di para ketu, no, pasobra nan ta sali di mes, anto tin bia ora un hende ta bisa bo, oh, bo tin rason. Pero tin temanan ku bèrdat ta keda bin bèk. Amor ta un, amor i por ta e búskeda di esei òf e, komo ta bisa, e e e e e e pregunta di Ki ki ora e ta amor of ki ora no, na modo di papia. Dus e situacion ei ta amor esei ta of un otro un cos, na modo di papia. Of e e e bunita di dje tambe no, e anhelo cu bo ta busque cu cu mara mi por hañ'é etcetera enzovoort. Dus amor ta un, e di do e dos mi tin hopi texto of hopi Sí, hopi teksto di piesa i di poema ku ta, komo ta bisa, denunsiá un situashon ku mi ta haña ku, hepa, paga tino ke esei, pensa un ratu, por ta e kos aki mester ta otro. Anto, dus e ta manera un, nos bisa un krítika sosial, na mi yama asina. E di tres lo mi a bisa empoderamentu i en espesial dje hende muhé, dus den sentido di, aha, Dus sa ku bo e e e komo ta bisa ku bo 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 tambe tin poder, no duda dje esei. Anto e di kuater mi ta kere ta e nos tin hende tin e komo ta bisa e mal kustumber tin ora di boikoteá su mes. Dus den e sentido di bo enemigo di mas grandi ta bo mes, ke men ta abo ku bo mente, ke men anto bo ta atenshon na esei van hepa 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 hepa. Ta bo mes, ta, finalmente ta abo ta esun ku por disidí ke koke ta kambia òf nò. I no hende djafó manera bo ta kere den promé instansia. Dus ami lo Abo bisa tin ku esei ta e, disidí. esei, esei ta e. Kuater temanan ku mi sa sigur, si mi wak bèk. Ah, di sinku tin elementonan kultural tambe. Dus, dus, dus den kantikanan e ritmonan ku mi ta usa, mi ta usa sierto ritmonan internashonal, pero sin duda ritmonan lokal di di mi, ku mi a lanta kuné. E stèmpel ei t'ei. E t'ei, anto den e tekstonan tambe tin tin tekstonan ku sin nombra sierto karakteristikanan, bo ta sinti ku nan ta Kasi bo por sinti ku hey e koki ta den un esfera di Karibe òf di Kòrsou e ta tuma lugá na modo di papia. Dus e parti ei tambe ta presente. Anto tin bia literalmente, por ehèmpel tin mi tin un poema ku yama Tambú. Paso mi a skibi kon un eksperensia ku mi ta tin di mi a bai un fiesta di tambú anto awa sera kai anto Bo por imaginá bo ke men ta ta dos forsa den otro, pasobra bailando tambú bo ta lagando lòs di un di un sierto manera, di diferente manera, anto anto bo ta einan den un awaseru ku ta un poder tambe masha grandi ku ta kayendo riba bo. Ke men mi ta bailando mi ta sa bo ta soda ku ta e awa di paden ku bo ta bai ripará na bo na bo ta sali pafó ku bo ta ripará na bo kueru, pero mi tin un awa di pafó tambe ta kayendo riba mi. Que men, anto pa imaginá bo esei dos forsa hunto ku bisa wow, sa? Pero um, típicos nas ne. Que men, e sinku temanan ei, mi ta kere sigur ta bin bek. Mm. Chrisen, si mi hasi e pregunta aki na hopi hende mi ta haña diferente kontesta. Seka bo mi ke tende ki bo kontesta ta, Kòrsou nos ta lesa òf nos no ta lesa? Uf, eh, eh. But, bo sa di como a bisa he pasobra um, um, di profesion mi ta sociólogo. Ah, dus ku ta un ku ta hasi investigacion of ku tin e background ei, no? Anto bo sa ku ei pa bo pa bo pa bo por saka un conclusion of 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 um, duna contesta riba un pregunta asina, bo ta mane eh eh, mi a hasi onderzoek, mi mi por bas'é riba Ah, mi, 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 mi no por back it up ku, como ta bisa, ku, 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 ku resultado di investigacion. Pero mi ta, mi ta, mi ta bai contesta riba, laga nos riba puro, no como sociólogo awor, pero como persona, como, como ku loke bo ta sinti of bo ta feel numa, pero e ta subjetivo si, no? Pero mi ta kere Awor aki e práktikamente lo tin ku ya ta sona straño pero ya mi ke bisa siña mucha lesa no mi no ke men pan pa siña pa siña ku e lèternan ta zona pero na mi bisa esne aki Introdusí e pashon, e nesesidat, e e aktividat di lesa as such bèk seka un mucha. Mi ta eksperensiá hóbennan ku por Dios a ni den e, nan bisa, bo telefòn, e smartphone awendia ta un dje aparatonan di mas inevitabel i esensial dentro di nos bida, pero e pret ta ku E hobennan no ta usando un telefòn ku eigenlijk kuné bo por reach tur kos na moni papia kasi, un ta manera nos tempu nos tin. Nan no ta usando pa por ehèmpel lesa si, nan ta usando pa otro kos. Bo ta komprende kiko mi ke men? Dus, dus nan tin un tool moderno ku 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 por hasi nan bida hopi mas fásil, pero Den e opshonnan di e kosnan ku nan lo por hasi ku e telefòn, e lesamentu mi ta mira ku e tei. Ke ta primordial. Anto ni ni e lesamentu rekreativo, djis pa bo drenta un otro mundu, pa bo pa bo pa bo tene un otro historia, pa bo wòrdu inspirá, ni e lesamentu por ehèmpel pa un opdracht di skol. Dus, eh, sí, bo ta, mi ta mende, bo sa ta usando e telefòn aki pa tur sort di kos, pero us'é ora pa bo subi Google buska informashon pa bo traha bo tarea, no. Us'é ora i mi ke bo sa tin opshon, ami no ta tene. Dus, tei mi tei. Pero dus e e e ta e ta e ta masha paradoksal mi ta ripará, pero e punto ta si e lesamentu no ta den mi, ku mi no lanta kuné komo un opshon, e ora si mi tin un tool ultramoderno tambe ku mi por hasi hopi kos kuné, e ora mi no ta bai pensa pa mi Como ta bisa Jose pa lesa of wak un reseña di un buki tampoco. Ke men, na prome lugar, e, como ta bisa, e importancia of e dushi, e, e automatismo di lesa ei, e mester ta den mi caba. E amor p'e mester ta den mi caba. Anto e ora ei, si mi tin un telefon, cu mi tin un laptop, cu ta un biblioteca mi tin, etcetera, di mes e ora ei mi ta bay haci e accion di lesa. Pero ke men un te telefòn te problema. Eh, mi tin ku bai promé ke esei. E e nesesidat, mi tin ku krea e nesesidat seke mucha ku e ke lesa. Ante ora ei e ta bai buska un manera pa hasié. Òf e ta bai bibliotek, pasobra e tin telefòn, òf e ta bai buska pa hasié digital, òf whatever. Pero e esei ta e promé kos ku mi tin ku ku mi tin ku komo ta bisa stimulá i motivá. Di un manera òf otro, ya, einan einan si e e pidi mi ta kere definitivamente nos tin ku sigui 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 stimul'é pasobra e mi ta kere e por e por e por bira hopi mas mihó. Pero en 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 general mi ta kere si mi wak pa nos sosiedat mi ta ripará ora bo tende nan tin ora ta ta papia na na radio, talk shows òf etcetera etcetera tin ora nan mes ta Komo ta bisa? Nan mes ta no brua nan mes, pero papia un kos robes pa drechi, paso sensiyamente nan a tende un kos di un otro hende, pero nan mes no a buska pa nan lesa, anto pa bai buska pa sa kon informashon ta promé ku nan di reageer. Dus nos ta den manera un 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 energia den un drive di ah el a bisa mi tal, mi mes no ta bai averigua mi mes, Ke men anto un dje maneranan pa averiguá ta dor di lesa. Lesa, Anto ke men, korekto. ke men, ke men, mi no ta papiando di muchanan so pa lesa kuenta etcetera. En general, nos ta manera nos no gusta bai lesa pa nos komprondé un koma mihó. Ke men e teinan, hey, a tei, bai wak e korant, bai wak e da, Google, pero e e e e lesamentu ta manera nos ke bai hopi piorá, anto no tin tempu pa lesa, pero ta einan e e tei e yabi ta si. Si mi Sigur. si mi ke Awo, si Den e kuadro aki, kiko ta e mensahe, ban bisa finalmente ora aki, kiko ta e mensahe ku Chrisen Schorea tin pa nos pueblo? Wow! Ba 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 zona pisao. M'a sinti mi, m'a sinti mi mane, m'a sinti mi chikitito den e pueblo asina grandi. No, en todo caso mi ta kere Bo sa, e, mi ta kere un di, un di e kosnan di mas, mas poderoso ku tin, un papia wòrdu di empoderá bo mes, anto un di e maneranan di mas simpel di hasié ta dor di lesa. Pasobra ta kuné mi ta sa informashon òf mi por, mi por, mi por forma un opinion, mi por juist desbaratá un kos ku no ta klòp òf juist yuda un otro hende pa e sa un kos mas mihó. Si tin un di e un di e hermentnan di mas poderoso ku bo tin pa empoderá bo mes ta lesando informashon, lesando. Anto e ora ei dor di esei mas mi sa. Anto mi ta kere mas mas mihó bo ta pará den bida tambe. Pues laga mi laga mi laga einan si. Masha danki Crisens Correa, éxito den bida i Pa loke ta trata e parti aki, danki na nos siguidónan, tur ku ta sigui nos atraves di e plataformanan di Biblioteka Nashonal Kòrsou. Nos ke invitá bo tur djarason pa sigui nos entrevistanan ku nos ta tene ku outornan, artistanan, dignatarionan, diferente personahe den nos komunidat. Sigui nos atraves di nos plataforma di Facebook i YouTube. Te otro okashon.